Ciɛ jɛ nɛn min ci tuɔɔk kä Jɔwi. Wiɛ ŋuɛn mi tɔt mi di niɛn kä jɛ. Wiɛ luak nɛy kɛ pal. Can you see that? Ɛ Kuoth ci kɔn liŋ ɛ jiɛk. Ji̱ Israel ka ko̱r kɛ ji̱ Palestine. Thiɛ mi go̱r reaction kɛ mi go̱r pal. So bar ci mi wan kɛ ni ŋa̱th kɛ jɛ. Ɛ Kuoth, like, i̱ ɣöö mi ci näk i̱ ci dueer, no. 'Cause mi la pal a go̱o̱rä mi thɛm Kuoth ni ŋa̱th kɛ jɛ mi dɔ̱ŋ bi ɣɔ̱n bi kul rut. Bar a gua̱n tɛɛr ram näk gat kä näk ciek a gua̱n tɛɛr. Ji̱ Israel mi ti kɛn ko̱r kɛ ji̱ Palestine ɔn tɛ ci kɔn kɛ lath nith. Cɛ rɛ mi ci kɔn kɛ lath kä ɣöö cikɛ ji̱ luak Kuoth kiɛ ci Kuoth ci kɛn ŋut Kuoth ci kɛn kɛ tit. Nɛmɛ jɛ gua̱a̱n kɛ lɔ buɔ̱m pal ɛn a moc kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. A ruac Kuɔth a liŋ a jiɛ wiee gat mi dɔ̱ luak ni pal kɛ bɛr ci ben lar ɛ ci bɛr ben kɛ ji̱. Ɛ kun a rɔ pal in li̱w kɛ wala thiec kɛ Kuoth kɛ loc jɔ.